rétt, við byrjum á mótmælendum sem hafa safnast saman fyrir utan Háskóla Íslands til að mótmæla ójöfnuði í þjóðfélaginu. Hargrímur Hargrímsson á staðnum. Jú, hér stór hópur stærðfræðinga sem láta óanægju sína í ljós með því að brenna plúsmerki. Í yfirlýsingu segir, við krefjumst aukinna samlegðar áhrifa í stað alls þess gegndarlausa frádráttar sem tröllríður öllu samfélaginu. Mótmælin koma í kjölfar mótmæla íslensku fræðinga sem í gær mótmæltu hástofum og notkun þeirra í íslensku ritmáli. Einmitt. Við náðum tali af sveitasöngkonunni síkátu Dolly Parton á Mímisbar í morgun og spurðum hann út í skuldir heimilana. En hvað finnst þér um þess skuldi, Dolly? Þetta alveg, þú veist, þetta ofsalega mikið leiðilegt. Þú veist alveg fyrir öll þessi heimili og allt fólki innan í því líka. Þetta ekki alveg rosalega á ekki vel. Nei, veist það, ég þarf ekki að hafa neinar á ekki með svo sjúklast á brjóst. Borðað sönnu, Dolly. En þá að þréttum úr kauphöllinni, Sigtryggur Sigtryggsson. Jú, Sigvaldi. Velta á skuldabréfa markaði í dag var 79 kvintilónir, 294 kvartilónir, 536 trilónir, 973 bílónir, 452 milljarða eða svona cirka. Nó, ekki var það nú mikið, Sigtryggur. En þá að málefnum fallega og fræga fólksins. Jú, tónlistamaðurinn Esbjörg gríðarlega ósáttur við að hafa verið meinað að taka þátt í músíktilraunum í ár. Að sögn viðmælanda míns er mjög undrandi á fullyrðingum dómnefndarum að hann sé bæði útbrunninn og gamall og hann spili hundleiðilega músík. Þegist að vera bæði sár og... Brjálaður! Næja þó, fleira var það ekki. Ég minni píparan sem ég pantaði síðasta mánuði á að hafa endilega sambandi við mig þið fyrsta fyrir sér. Kvikmynd kvöldsins er bráðskemmtileg norsk ævintýramynd fyrir alla fjölskylduna og heitir Avi Lesbia.